tappong, tappong, tappong guri maj duri duri se no pede. Ei sanja guri hor. Ei aro jotto dari no mare, aro bari guri. Hoide ekkan guri paribe tui. Hoide mora bele ei maj, te jeda ban no he. Ei sanja guri guri. Hon majcho ta jana muribo. Te ekdin, aro ekdin iye, major guri sali. Dekte udi tani hoye nahi. Hi parani hotte, guri maj hai na nahi. Ei porikke ora ecche. Ikko major guri nei, tham hi age. Ei mora bele te hebatte hoye de bo. Jeda no hebatte hoye de, marinei. Ei muri felenei. Ei te. Iyolo. Ei ekka ekka hudi hudi sa. Majcho sacche. Ei fele de, sacche. Ei sanne guri guri, ei no hai. Wah, ebar saribo. Ei te. Sorbot dibo, Indro raja. Te, sanne heno gene, hodin bajibo. Heno gele to, bono adiyo more. E tole yo moron, heno gele, sokke sibo. Senotte begottun hene bajana, je jen hai te siyen ha pore, se, te siyen hene baja pore. Ar hingiri bajibo, ikko maj. Honna ta nange hon majcho muribo. Ei te heno hene mojje. Murinei muri ekko humoro gorot hum banai humor. Ei se humoro gorot jonmo loyegoi. Jokke humoro gorot jonmo loyegoi, motamoti hoda, se humoro hum bejinei nole do humore hei no pan, tara nitto hum banana, hum banenei olode bejana, bejinei olode hana. Ei sanne ha, sanne gotte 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 ekdin ate do ei punyo guri no paribo, Indro raja sadi pujo ta hudu jonmiyegoi aro satte dibbo sibeni. Sadi humoro gorot jonmiye. Aro ta idu ta puribo se. Motamoti hoda ekkan sona gari. Ei sona gari anne. Te hi olo sona gariye? O, honna honna sona lobo. Eto, eto, eto sona bijiye ecchon. Adammegune hodonne. Te se gari bola une, sona gari bola une honne. Ami do ei tenga dine no biji sona. Ami sil palele, sil palele, jara sil pala, ei tarare ene bade di. Ei segune honne, ami sil hondokke ami hobor no pei. Hi sil? Ei sanne guri guri tara don daba. Ami sil no sini, hi sini. Te ei Sudada jokke jonmiye e taidu jiyonne, se sona gari jiyonne. Accha, tui sil pala ni hodon? Oi, mui sil pala. Ekkore Bihari ele dan duo, Sonnesi ele tarare pino dan duo. Ei sanne guri guri hor. Mui sil palenei, ei hingiri sorgot jei, mui to sange hor. Te sale ini lo, ini motamoti jei dinei ekkore sadhu sonnesi, seba sroddha guribede, dan dibede, gorib dukkere, ei sanne guri guri, ei dhormo guri, he gumor dhormo gurinei aro muri gelo sugot. Muri jeinei je hi olo, aro iye Biprosit bilinei ekko nam osuro raja. Ei sedu jonmo lolo oi. Jonmo lonei lo motamoti hoda, ei sedu. Ei dangor digol, dangor digol ode ode. Osurune motamoti hoda ei sorgo delak se agedi. Indro raja dagi hi gocchon? Ei sorgot osuruno lami donne. Hingiri lami don? ei sorgo sugo habene habe, tarara mattor gurinei motamuti oda ei Sumeru porboto sini ei lami donne. Ekkore pele donne se osur. Ekkore iye. Hi nang hoi? Hui osuro bomi. Ha osurune mattor sarine sande. Aidu to sorgo pushpo parijat phul nei. Aiyen to ekkan ami ei judo jaga nai thedi. Ni honna guri luo amare. Jodo Indro obotar gocche. Noi. Tallo juddho gora arambo obode. Ei te Sumeru porboto sindi bile ei osurune juddho guribatte Indro loi motamuti oda ei uttor nodi. Te ei Indro oro ekkan sajene teyo osurunno juddho gora ecche. Ei sanye guri juddho gotte, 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 gotte motamuti oda Indro no jininei ei ekkan ei iyedi sagoredi jatte simpoli bon bilinei ikko dip age. Se simpoli bonor dippo motamuti oda bodo boyere gacchun uguri uguri potton. Se pekkun motamuti oda mora ijon patton ekkore se iya, se rodo boyere moron biline dora donne se pekkun. Te Indro raja hoide se ta rodo sarotti bole, "Accha, sigun hi dor?" "O," hoide, "no hoj," hoide, "Probhu. Iyen hoide simpoli bon. Iyot hoide onek pek agon. Se pekkuni rodo boyere motamuti oda ei gacchun uguri uguri potton, ei dore tara hijek patton de pekkuni. O, ado sale pekkun muri diye, sanne ole. Na, ami parani hotte no uribo. Aro piri jebonge. Mone hole osuruno adon mui. Ei jadonne. Ta piri jade, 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 osuruno hai lungonnoi. Ta osurune iye Borma purottun nichcho sajjo piye Indro raja. E sanye guri mone gurinei motamuti oda tara deyonne. E dore, e juddho yo no goron, ene bade odi jeyonne tara, e osurune. Te hi olo, jokke osurune odi gelak, e tara, e aro sorgot firi gelak, te sot oda hi olo, gabur sundor oinei, motamuti oda soyombor jokke do rajai, je hono raja soyombor goron, e mili, e gabur ole bojede, onek rajagun subot, jemon nahi Droupodire ei bojede, ei Arjun dagi, Bhim dagi, Nakul Suhadeb, Yudhishthir dagi, ei tara, ei soyomborot jeyonne. Ui agojot majo sok tangene tange. Se majo sokkun maran. Se Arjun. Ei Dussodon hoi hub sedam bade seyo tomaro tara. Ek sot bai elan Dussodon tara. Iye sokke soyombor oye. Ei sanye guri soyombor dette. Te yo osuro raja bo. Te soyombor dette se hobor pede ekkore gelo Indro. Motamuti hoda ei soyomborot. Te sokke do jara phul sorabo pinede, ibe jani boron goron de ai, tare, ei megolonde. Indro raja sokke je iye dol dile Indro rajare, ekkore phul sorabo pine dine, ei ta mok olo. Eman somoy ta mok olo. Te uttor guri pare, te sorgo di pare. Nole Indro raja, ei soja tare hoi dhormo, di dhormo loi peye, boga dhormo, tin dhormo, ei loi peye te sokke motamuti hoda. Ei sanye guri dukke roi de. Tobu hono ei osuro lubor, osurune haba habi mara mari nitto. gurinei. Osuro hulot gele ei maramari haba habi no gore. Senotte osuro hulot jonmele sedu ei sanne onde. Edu agon osur mano. Sigun yo maramari haba habi goron, mot hini no goronne haba habi maramari. Har bacche lagi, se har bacche iye olor dibo, ei sacchi de, aro tenga loi, sanne gore diya se har bacche ekkore badi raji oye. He, soda dare ta uttor uri di, ei Indro raja. Aro sorgot mili gede tare. Senotte ei Kalyan Mitro jigun hon, hottiye manuj ar, ei tara jodi sahajjo goronne oi, jeguno ei dugot pole, ei seguno sahajjo goronne Kalyan Mitro guni. Ei segune ei nana hidu sahajjo sombol goronne ai. Senotte olode ei manuj prithibit baji thagode ei sahajjo sombol lage, jemon nahi Narendra Modi te ei jokka do tenga de manjore, jokka do tenga no dile to tara iyan kam gorede. Ei guri dukkere, ei gas cylinder de, bibhinno dhoronor peri de diya, ei buro buri tenga de, nana hiju osohaire rani mili buro buri tenga, ei somosto de, iyeniyo ekkan sahajjo tara rajogono, iyan hub upojukto ei dan. Songsarot jodi dan no thedo, ei teyo Narendra Modi dan no guri, jokka do tenga. Ei dhormo tol de, bibhinno dhoronor sotta sotta oi, ei senguri, te habatte ai gori dukkere, tara punyotte. Ei tumi lega sigotte, ei je matric pass, IAS dibe ole, pass ole, ei BSc pass ole, te tumi sagori peba, sagori gurinei sibe sanye heba iye, ei sanye oi lega sigotte ai. Ei tomar sugotte, dukkan dukan hono jone no sai, te sorgot jebar sero, suda tar di tomar ette, ei Kalyan Mitro olode tar Indro, ei te milode, ei tumiyo lega pora, ei sigol, lega pora paribatte, bekkune hono lega pora no paro, punyo, punyo bol lage, lega pora patte, punyo, punyo bol no thele,